Ya. Terutama ada di baratkan ada sosok juga ya, makhluk yang nggak terima dengan kedatangan kita. Mending kita langsung balik aja mencari tempat yang tadi dibilang sama warga-warga setempat ya Kang ya. Iya. Lanjut aja Kang. Ya. Ini nggak terlalu ini juga sih sebenarnya. Sebelah sana yang barusan yang kuat banget. Mungkin juga di sini juga tempatnya tidak memungkinkan ya. Tidak mungkin. Iya. Karena Saya tempatnya sini juga sempit. Sempit ya Kang ya. Sempit Coba tempatnya. dilihat sama kamera. Ini tempatnya ini curam ya. curam Ini nih ke bawah bawah. curam. Jurang ini. Jadi posisinya nggak itu. Kesini Ini parit ya. Ini parit kecil. ke sana lagi Kebun-kebun. kebun. Kang lanjut aja Kang. Posisinya. Ya, untuk teman-teman jangan lupa ya di like, di subscribe ya channel YouTube kami. Nah, mau Lodaya Explore. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Ampura lain rek ngeganggu atau rek musik. Mudah-mudahan Rengan di dia. Mudah- yang ngakeun dinas di rengan api. Mugia sikat nanti. mudah-mudahan suara masuk ke audio ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dengar? Barusan ada suara yang ketawa. Allahu Akbar. Mudah-mudahan Barusan ya? tertangkap kamera ya suaranya ya. Mudah-mudahan ketangkap sama audio kita ya Kang ya. Iya. Suara yang barusan Keras, ketawa ya. suara keras. Keras soalnya suaranya. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dengar ya. Dengar kan? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yang ngumpet Kang. Dia sebenarnya posisi suara jauh, posisi suara dekat, tapi itunya jauh. Jauh. Nah barusan yang barusan ya, Ya. dengar. Itu yang saya lihat barusan sosoknya seperti kera, Fikra. seperti kera kejauhan. Makanya memberikan suara-suara barusan. Mudah-mudahan sama teman-teman Audio ya, ya, sama kedengar ya, audio dengar. kedengar Iya. suaranya kenceng banget lah. Ini ketawa loh, barusan Iya. ketawa. Iya. Wih, kenceng. Ya, di belakang rame ya sama warga ya. Warga datang melihat. Assalamualaikum. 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 Jadi gimana Kang? Posisinya nanti tetap masih itu posisi sana ya, energi di sini enggak itu, soalnya diibaratkan kalau orang cuma melintas, Iya. itu soalnya cuma melintas, tetap yang luar biasa energi sana. Sana Yang ya? barusan yang nggak ada ketawa kan, Iya. mudah-mudahan aja ketangkap dengan audio kita. Posisi di sini energinya kurang. Apa? Coba lihat. Coba kita lihat ke bawah ya. Coba dilihat. Lihat tuh. Itu nggak ada angin tapi daun-daun tidak ada yang mainin.
sangat jelas. Nah ini Kang Ujang, kalau boleh tahu nih Kang Ujang, dari penglihatan Kang Ujang ini tuh gimana Kang, biar nggak ada soudon atau gimana Kang? Ini posisi emang benar kata warga di sini, katanya sering terjadi yang sering ayun-ayunan ya Kang ya. Ini sosok wanita juga Kang. Nah itu tuh coba aja lihat tuh, nah. Ada daun tapi cuma satu yang kayak kenangin, tapi nggak ada. Itu tuh yang bawah ya? Iya, yang Wah nggak jelas ke kamera. Ini nih jelas nih. Ini sangat jelas ini. Suara tuh. Ada suara loh kan? Suara yang nangis dia mah. Ya. Suara. Ada ya. Coba di namanya. Ada di situ. ada suara yang Nek merek. nangisnya. Nek merek informasi. Lanjut. Allahu Akbar. Warga kadang. Warga aja mendengar suara yang tangisan ya. Cuman nggak lama tangisannya. Barusan cuman sebentar ya Kang ya. Cuman sebentar suara tangisannya. Coba aja kita langsung aja ke bawah Kang. Sebenarnya sih di sini rumah-rumah banyak di sini. Banyak sini rumah-rumah. Agak banyak rumah warga. Ini gimana Kang? Jadi posisi gini Kang ya. Kita langsung aja nyoba ya. Tapi posisi kamera didiemin. Kemana diam? Kamera didiemin ke sebelah sana Kang. Coba Kang, sini Kang. Soalnya barusan dari sini pindah ke sini. Yang barusan kameranya Gimana? di sini. Dari sini di atasin bisa nggak? Di atas lagi. Bentar. Di atas. Gelap kan? Oh, Gelap. gelap. Saya barusan suara yang nangisnya sini. Masih? Masih gelap? Gelap. Kita coba nunggu di sini ya. Mudah-mudahan kita dapat informasi atau apa di sini ya. Astagfirullahaladzim. Mudah-mudahan ada pergerakan atau ada suara atau apa aja lah. Mudah-mudahan ya. Kita di sini aja dulu. Assalamualaikum. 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 Nah. Ya, penuh ya dengan warga ya.